Okay, so good evening kakabsat. Natanunan manen dating ano tayo, so nabayag nga basit nga di tayo nagkaroon ti topic review. Special lagi ti couples, okay, because napantay ng ano tayo, CFC or natay family covenant tayo. So kaya medyo nawan tayo ti sugmamagmanong lawas. Ngamita, okay, so praise the Lord nga dati manen may tuloy tayo nating aramid tayo. Ngayon tayo ituloy nga pag-aadalan. Okay, dato ay ano tayo, topic, okay, at no mas mapauneg pa ti panakaawat tayo dagiti sasao ni Apo Dios kada tayo. Okay, so dawatek man nga rod kini Brad Aldwin nga iso ti mangi kararag dati para nating opening prayer tayo. Brad Aldwin. Sige, Absat, italek tayo dating aramid tayo, topic review kani Apo Diyos. Kararag tayo rod, agdumog tayo. Amami nga na santuan, ken managayat, si kay ti gubuayan iti biyag, ken iti amin-amin nga banbanag, ket agyaman kami Apo, iti daytoy agundaway, makapag sasao kami manen, ken makinada, Lord God, manipod iti sasaom, ket bigyan mi Apo nga ti biyag mi, ket adaanen kengka, ket iti sasaom Apo, so iti mangiturong iti biyag mi, para iti pagayatam Apo, ket gyaman kami iti daytoy nga gundaway, bendisyon am Apo Dios iti sasaom nga
income may share iti tunggal maysa, O Lord, ket dawaten ning ti Espiritu Santo isu iti mangidalan kada kami, ken mangipakaawat kada kami iti dagiti sasaom tapnon may aplikar mi Apo Dios iti biag mi. Nagyamang kami ket italek mi nga rod daytoy nga topic review. Bendisyonan na kami. Si Apo Dios iti may daydayaw ken may gloria. Tinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Okay, so once again, good evening katayo amin kakabsat. So tatanga rabi adaan tay ti nagitay couples nga iso ti ag-share met may panggep kana ti topic tay tatanga rabiin kasano tay pay nga talagang mapauneg ipin nakaawat tayo kada tay naging topic tayo idi Miyerkules. Okay, so itay na maniyam ammo dagitay panelist tayo. So muna natay nagkararag na tayo ni Brad Aldwin. Okay, Brad, kaman pay yam ammo ti bagim ken alam meten natin agundaway tapos kamat imbitaran dagitay ano pay in-invite mo. Okay, kablaawan wala ko kita in-invite mo. Sige, naimbag nga rabi tayo amin kakabsat ket madaydayaw iti Dios adda taymanen ditoy nga platform tapnon agadal ken agsursuro iti sasao iti Dios ket dawatek iti ti panagtultuloy nga panagbuya tayo aging ti malpas tapnon iti kasta ket aginadal tayo babaen iti sasao iti Dios. Okay, thank you, Brad Aldwin. Okay, sa waga man natin kaingungot na wet ni Sis Marjorie. Good evening amin kada kayo kakabsat. Madaydayon ni Apo. Manan apa nakikita tayo iti dating online. So kablaawak man dagiti agbibuya kasama dagiti contacts with toy kan dagiti dadumong estudyante nga nakaumay damat ito ita in time ngamin kaditi napasama kita nga daw ng election and praise the Lord. Kablaawak kayo man Aisa, Jen, kan dagiti dadum mapay. Ituloy tayo lang tagbuya kakabsat. Okay, so thank you sis. Okay, so good noonay natay gayam election tatay bigat. Okay, so anyway, ayawan tayo pa natay mat kaingungot ko tay nakalalapsat ng misis ko. Okay, so sis Ani. Good evening kadagiti amin nga agboy-buya nga naka-tune in ta. It's nice to see everyone again. Kalpasan iti medyo na bayag basit nga hanting nga pinagkakadwa gagayom ken kakabsat and welcome kada ito'y topic review tayo. So kablaawak dagiti couples nga dumdum nag-itata kang ronaan nata kalkalpaslaeng detay covenant family couples family ayati kwa couples and I pray nga talagang itultuloy tayo iti agro kadati nga relationship tayo kani Apo Dios tapno iti kasta ket pumintas pay nga lalo mat iti pinaki langan-langan tayo iti pamilya tayo. DJ Laeng kakabsat. Okay, so thank you sis. Okay, so adante ti talo nga panelist at and I know excited kayo kakabsat nga manggigan dagiti kapanunutan na tapno mas mapauneg tayo na tay topic tayo na pinagduras ti ayat ken panagtulnog tayo panagtulnog ken Apo Hesukristo. Okay, so dati na tay topic nga diniscuss idi ni Brad Romel Cadano idi Miyerkules okay, as we continue in love and obedience. Dati ket masarakan iti San Juan verse or chapter 14 verse 15 and 29 nga kinunana intuloy ni Jesus tinagsao no ayatenda tungpalan yu dagiti bilbilin ko tumawat ken mangtungpal kadagiti bilbilin ko isu ti agayat kanyak ayaten nanto ti anak ti amak ayatek tumet ken agpa
rangak to ken kuana. So detoy tay promise ni Apo Jesus kay kada tayo amin kakabsat. Ket ita da natitallo nga intay pagsaritaan tapnon tay pay mas mapauneg na tay panag tunlog kag tayo ken ti pinagayat tay ken kuana. Okay, so ti umuna intay pagsaritaan ken netoy kas maysa namati anya kaditi basis mo iti panagayat ken pag nagtulnog mo ken Hesu Kristo. Okay, so napintas launay data nga topic ket inakman ayaban dagitay mangilawlawag. Okay, so iyon nakman natay kakaisunan nga Brad tay ditoy nganda ni Brad Alduin tay suman ti umuna nga mangilawlawag kadating challenge tatang rabi. Brad Alduin. Sige. Manan kakabsat na imbag na rabi tayo amin. Kat nagpintas na ito'y teksto tayo tatang kundaway. May panggap man iti ayat kan panagtulnog. Kat ti question dito anya iti basis kunana iti panagayat kan panagtulnog ko kan ni Apo Jesus. Kat nagmayat man nga binsa-binsaen. Apay nga natanak iti panagayat kan panagtulnog kapo iti pamati anya DJ pamati taod ti pamati uno na buo iti pamati yan ti biag ko manipod iti sasaon ni Apo Dios iti gospel nga nangag ko iso DJ iti Rugina ket nagpintasan nga daytang nangagak ket nag-grow dimuras ket aging gaytat ta babaen iti grasya ni Apo Dios at dakit at nga agayayat kanagtultulnog ni Apo Dios ket nagmayat DJ saludsod nga DJ kunana nga iti basis iti panagayat kan panagtulnog kan Apo Jesus ket babaen iti DJ pamati matlaeng kan babaen iti sasauna ta isumata talaga iti kangrunaan nga maddaan iti maysa nga namati ta iti sasao iti Dios iti pinaki sasao ken na Apo Dios iti inaldaw iti binigat ket maysa nga kasapulan iti maysa nga namati ta isu iti basis ko tapnon iti pagayatan ti Dios isu iti matungpal iti biag ko ta nung amin oray pay ibaga nga namati ka no saan ka haan kamot nagbasbasa iti Biblia iti sasaon ni Apo Dios anya nga rod iti tungpalem uno anya nga rod iti maamuang nga rod iti pagayatan ni Apo Dios iti biag mo kasano nga rod nga mabuo DJ panagayat mo kang kuana no di mo met ammo dagijay sasauna ket nagpintas launay nga babaen iti sasaon ni Apo Dios maddaan iti pamati ken DJ panangidalan iti Espiritu Santo ket dayta talaga iti pakakitan nga ti maysa nga Kristiyano ket agtultulnog ken agayayat ken ni Apo Jesus. DJ lang sir. Nakamute ka sir. Nakamute ka, sir. Nakamute at gayam. Okay, sorry. Anyway, okay, so oyabak man ni Sis Marjorie tayo supay ti magnayon. Ito yan tayo. Topic tayo kanito. Awan kakabsat para kanyak umuna-unay atal talaga DJ realization iti relationship
relationship ko kani God muna ni Jesus Christ. Kasi nuhang ko nga amo DJ pagtultulnugak kasano nga makapagtulnugak. Iso nga may sa ija talaga dito the truth nga impaay ni Jesus Christ iko na ni Brad Alvin Tatay nga through the gospel kat iso iti kumbangan ng TED DJ Insight kanyak panakalawag iti panunot ko nga masapol nga agtulnog ken ipatag ko ti Dios. So babaan diti constant nga panakisasao kung kuana panagbasa nga rod iti sasauna diti consistent nga panaki sasao kung kuana babaan iti prayer kan iti Bible ket dakkel daytoy nga dakkel iti epekto na iti panag-grow iti panag-ube ken panangayat ken kuana. And habang aramid day ti inaldaw increase met DJ pamatik ken kuana kas DJ na ibagani Brad Aldwin idatay. So nga I really praise God no daytoy basis ama ko natal talaga. Awan ti sa bali basis ko no dinudlaang ni God iti words na itinaldaw kanya kun daytoy faith ko. DJ lang, sir. Okay, thank you, Sis Marjorie. Okay, so nandiyan nga talaga, sa very clear mat na dyan, the basis, the word lang ni God. Okay, so, awatag gantay man pa ni Sis Annie. Okay, baka sa adapay mo may nayo na pa. Sis Annie. Anyway, nailawlawag mat nga na saya at tatay ni Brad Aldwin kani this March ngam siguro ti mainayan ko laeng ket ti mapanpanunod ko kakabsat ket kwa mabalin ngamin nga idi ti basis ko iti panagayat wenno panagtulnog ko kani Apo ket base lang iti makikita iti aglawlaw ko. So not based on my personal encounter wenno experience with our Lord Jesus Christ. So mabalin nga idi ti pinagkita ket maipakita kon ngay ayatek ni Apo babaan iti pinagapapan ko iti simbaan iti kada Domingo and after that ket malpasan nga babaan iti sasao ni Apo nga dayti ket naipakaawat matlaeng kada tayo nga it starts with DJ having a right relationship with God. Nga dayti ket nang rugi iti padanon kada tayo iti ebanghelyo ket talaga nga napintas gagayem ken kakabsat nga adda talaga dagitay be as leaders tayo nga mangtulong kada tayo nga mapaunag itilangan-langan tayo kani Apo Dios ken kastamot adda ti Holy Spirit nga kan kanayon nga talaga nga mangluklukat iti puso tayo ken panunot tayo tapno iti kasta ket agbalin nga very personal iti encounter tayo kani Apo Jesucristo. So praise the Lord DJ laang kakabsat. Okay, thank you sis Annie. Okay. So medyo napintas nagiti kapanpununutan nagiti kakabsat tayo. Kiti kunana ni Holy Spirit nga talaga reveal tapno mas maponek pa ni pamati tayo. So nga talaga ti mangipakpakita kay mangirem-remind kada tayo amin. Kay nakasano tayo agtulnog, ket kasano tayo agube. Okay, so napintas launay. Okay, so intay pa iti may kadwa nga topic tayo na tayo kunana anya ti importansya iti panang salimetmet iti sasao ni Apo Jesucristo. Anya kadagiti dapat ngobraem tapno managpay iti panakaawat iti sasao ni Jesucristo. Okay, so paiso nga napaka-important nga salimetmetan di sasao na. Okay, so damagan tayo man kini Sis Marjorie no kasano nga salimetmetan na tay sao ni Apo Jesucristo. Sis Marjorie. Praise the Lord. Diti ko na nga nati importansya ti panang salimatmat. Para kanyak iti sasao ti Apo, gaputa dayti ket very complete. Mabasa tayo amin ijay dagiti adu nga instructions. Isu amin nga aspeto iti biag ti maysa nga tao, relationships with everyone, iti panagbiag nga kasano nga agbiag nga holy and pleasing. So kumpleto nga min ijayan kakabsat iso nga kumbaga deti ket iso iti pinakamanual nga rod ama ko na iti biag ti maysa nga anak ti Dios.
Ket gapu iti panagbasa iti Bible, ijay ang makita tayo nga ro dagiti instructions nga rubeng nga aramiden tayo. So makita itoy adda iti clear nga guidance. Kas lang kumamat iti pinagtest no the exams, iba adda iti instructions na. Ket no hamo nga tong palan nga instructions aket nalabit nga ma-fail. Iso nga para kanyak met may nga napintas nga application talaga ditoy diti pinagbasa intimacy wenno diti napinget nga panagbasa iti sa una iti inaldaw. So para kanyak no daddo mga min adda digiti kasama sadut ka kumag lalo na bannog ka kahit mo pa lang ti more nga aginana wenno maturog ka pa ngam no adda DJ intentional atal talaga nga kayat mo nga may encounter ni God daily iti pinagbiag mo ket haan nga narigat ngamin adda kuma DJ excitement nga mariknam ata makita mo nga rod Lord ana ba iti kayat mo nga aramidek manen itatang aldaw. So para kanya may nga daytoy nga nasken nga aramidan iti maysa nga anak ti Dios DJ daily nga excited ka nga mga mo iti sao ni Apo kang ka nga i-reveal na kang ka for that day. So ana dagiti dapat nga obraan iso nga rod iti nako nakita nga intimacy with His Word, panag-spend intentional iti devotion, word time and devotion kang kuana ken karamraman na met deti iti talaga nga panag-pray. Kadagiti amin i-reveal na so ipag-pray met nga may aplikar iti biag. Yan lang sir. Okay, thank you Sis Marjorie. Okay, so tayo man pa ayabaan ni Sis Animet ni so pa iti mangiburay pa natay ano naman no anapay matin reveal ni Apo Dios king kana. Hinayon ko lang deti may isang verse nga siguro familiar iti kaadawan nang na kadagiti leaders deti Hebrews 1:3 nga agpayso nga timang sustain kada tayo iti pinagtulnog tayo ken ni Apo tapnohan tayo nga maiwawa kada iti nga relasyon tayo ken kuana ket babaen iti sustaining power or sustaining grace nga agapo kadagiti sasao ni Apo. Adati may isang question iti nga iti akas may sa Kristiyano ket adu nga talaga dagiti challenges ngem no datayo gagayem ken kakabsat ket talaga nga nauneg tayo iti word ni God haan tayo nga alisto nga sumuko kadagiti nga panubo ket itatay kasano iti pinangsalimutmet ko na aya I believe nga sige bagbaga ni Sis Marjorie itatay nga DJ intentional nga talaga nga panangadal kadagiti sasao ni God, babaan iti pinagbasa iti Bible, datay pinag-quiet time tayo everyday. Dagiti siguro nabiit pay ang nakamam mo ko ni Apo Heso Kristo, mabalin nga, ada iti pan naka-challenge kasi haan nga dati iti dati nga kasanayan tayo. But we need to practice this one, agbalin nga lifestyle tayo gagayam ken kakabsat, tapno iti kastakit agbalagi tayo kadagiti amin nga challenges iti pinagbiag. Ket I remember that may isang illustration nga no kasano dapat nga iti may isang mamatikin ni Apo kasano nga effort nga talaga nga mang-understand iti word ni God. So no kas pagirigan ko maijay paglakwan ti ikan usually di ba ni intay gumatang medyo naringgor na ariwawa di tiyandaan but we really need to understand no sagmamano lang ko sagmamano tila kumanang. So sometimes we really need to lend our ears intentionally tapnohan ti agkamali dayjay maawat tayo nga instruction. Ket I believe gagayam nga deti iti importansya nga talaga nga mapauneg iti panangawat tayo iti sasao ni Apo ket lalo pay nga mapauneg daytoy no detay i-aplikar tayo akas imbaga ni Sis Marjorie itatay. So nayunan siguro ni Brad Aldwin. Sige Brad Aldwin. Okay. Timot lang may nayong ko. DJ Bagada, Sis Ani ni Sis Marge. Kat ti importansya nga makita iti panang salimit met iti sao ti Dios. Kat DJ iso iti protection iti may nga namati. Kasi makita dito yung gapo iti dito yung lubong kat dumakdakes. Anya nga rod iti weapon kas lang dito armas ti may nga namati no diti sasao niya Apo Dios ket marami laeng data
nga agbalin nga armas tayo no. Adda DJ panagtultuloy nga panagbisin iti panangam mo iti sasaw ni Apo Dios ket dayta nga sasaw ni Apo Dios kasapulan na talaga nga agtalina iti puso ken panunot tayo tapnon dagiti panangallilaw iti kabusor ket adda iti pang tayo pang laban pang counter kasjay ken talaga nga iso iti kasapulan tayo kang runaan na tapnon may share tayo iti sasaon ni Apo Dios DJ ayat ni Apo Dios kada tayo may share tayo kada dapat nag ti application lang nga talaga tapnon mapaunag iti panakaam mo iti sasaon ni Apo Dios ken masalimit-mitan tayo may share ko lang dito yan Joshua 1:8 nga talagang kanayon ti alaglagi po nga basahin ken adalen ti sasaw ni Apo Dios aldaw ken rabi. Di lang sir. Okay, so thank you, Brad Alvin. So nandiyan nga talaga, no? Diyan pagkatagiti tayo sisters and brothers tayo, that the Word of God is our protection daily. And therefore, it should be a lifestyle nga talaga nga ipaunag tayo na tayo, panakaawat tayo kini Jesaso ni Apo Jesus kan tayo. And of course, we need to have DJ Konanis Marjorie Tatay, DJ intimacy tayo kung kuana, talaga, mapaunag. And of course, ang karon tayo ti excitement nga mang-face ti inaldaw-aldaw kinigat by reading His Word. Tapno karon tayo ti revelations nga isumuten ti paggapuan itay guidance tayo. Okay, so kung napay ni si Sunny, it is the sustaining grace of God comes from the Word of God. And therefore, nga talaga each one is encouraged nga madipen na tayo quiet time and madipen na tayo panakaawat tayo. Kaya nga talaga nga nijay, agkaroon tayo nijay, sa pulin tayo nijay, na revelations everyday because that is our guidance. Okay, so napinta saya, nagiti topic tayo kitatad, nagtay ti may katlong, intay pa pag naadalan, okay, nati may katlo, kung na, kaya't mukadi makita, iti dayag ken presensya ni Jesus iti biyag mo. Anya dagiti bambanag obraem tapno makitam iti dayag ken presensya ni Hesus Kristo iti inaldaw nga panag biyag mo. Okay, so amok nga everyone kadati nga talaga matindis desires na. Okay, so intay manawagan nagitay ni Brad Alvin, tayo sumamot ti iyo ti tata, no, damagan tayo king kuana, no, kasano na nga, detoy, nag-reveal king kuana. So, nagmayat dito nga sa lutsot, kaabsat, malaglagip ko launay DJ dayag ni God, ni Apo Diyos. Anya ngamin DJ dayag ni Apo Diyos, dayag na kat iso iti may isang this desire ti may isang namati. Jay ma-experience siya dayag na kat kasano dayta nga mapasamak iti may isang tao. Para kanya DJ panagtulnog, DJ pinang ni paay, DJ biyag, kani Apo Diyos tapnon agtrabaho iso na iti biyag ko ket may san nga may sang pakakitaan nga no matungpal o mapasamak di pagayatan ti Diyos iti biyag ko di iti pakakitaan nga makitak di dayag na iso iti may sang makitak nga no matungpal DJ pagayatan ti Dios iti biyag ko that mapasamak nga ma-experience kay dayag na ngamin ta
nalawag DJ unanay J Romans 3:23 nga gapo iti basulyo nagkurang kayo ti dayag ti Dios ket nalawag nga tigayang basol iso iti manglapad tapnon makita iti dayag ti Dios ket saan nga matungpal DJ pagayatan ti Dios iti biyag ko no agbibiyag iti basol ket ti may isang application ko ditoy ket kasapulan iti naimpapuswan nga panangipaay no panagtulnog iti ken Apo Dios tapnon DJ ayat na ket totally nga ma-experiensya ken makapagtrabaho ti Espiritu Santo iti biag ko. Ket DJ ti maysa nga nakitak sir ket praise the Lord. Praise the Lord, Brad Alvin. So, naipapuswa na panagtulog kini Apo Heso Kristo. Okay, so welcome mampay ni Sis Ani nga rotmat. So, mangnayon. Sis Ani. When praise God aya DJ ni i-share ni Brad Aldwin itatay panpanunutit ket mabalin ngamin nga while we are living on earth iti agdama iti present life ket talaga nga mabalin nga makita tayon iti dayag ti Dios through our intimacy with him no tay bigat nga quiet time tayo ket talaga nga ma-experience tayo nga talaga iti ayat na kada tayo but of course dito pinaka ultimate goal tayo no apay nga we continue to grow ket detoy panakisamo tayon to kenkwana iti tungpal biag nga detoy ma-experience tayo nga talaga DJ pudpud no nga talaga gloria ti Dios ngem ti question itatay ket kasano tayo nga ma-experience daytoy so deti ni ibaga ni Brad Aldwin itatay nga everyday dapat nga talaga nga I should live in holiness kas may isang agro in the Lord talagang adadagiti banag nga no daddo maket hanpay laeng nga na-overcome dagiti weaknesses ngem as we continue to be intimate agbalin tayo nga talaga nga nauneg iti pinakarelasyon tayo iti Dios i-reveal na anya dagiti nga basbasol nga dapat nga talaga ket nga dapat nga talaga ket i-overcomean. So, I hope and I pray nga amin tayo gagayem ken kakabsat ket talaga nga to walk in holiness every day iti pinagbiag tayo ket dagiti words na iti John 15 ket dagiti nga rod iti mangdaldalos kada tayo iti inaldaw-aldaw. Iso nga di family kita tay nagapuak di sinait and praise God for the opportunity nga talaga nga ma-emphasize iti importansya nga talaga iti sasaon ni Apo. DJ laang. Okay, thank you, Sis Ani. Okay, so tayo mampayayaman nga rotmat ni Sis Marjorie. Okay. Thank you. Very clear mat nan nagijay na ibagada Sis Ani kani Brad Aldwin aya nga mainayon ko lang diti obedience nga talaga ket result diti iti love relationship tayo ken ni God. So adami diti pagsasao nga it is possible nga ag-obey oray awan iti kasama na nga ayat ngam it's impossible nga agayat ka tapos haan mo nga amo iti ag-obey. So nga nakita talaga ito iti love and obedience masapol ng agkadwada tadeti iti may samtakkel a maka-please ken ni God. So may sa ito syempre datayo amin ket kaya tayo nga ma-experience di jay glory nga glory while with serving with the Lord. Nadadumamat adadagiti instances nga as the feeling mo ket awan iti lalawagan ti lubong kasi kuma wenno no umay dagiti banbanag nga makakaupay kakasjay kuma wenno makapa-discourage ngem ti maysa nga na-learn ko talaga every time nga maki-encounter ak iti kastoy hanbat nga excuse aya nga maka-encounter tayo iti kakastoy kanayon lang nga ibagano kaditi leader ko ket
ano ang pinapa-learn ni God sa'yo kung nananukwa. So nga, na-learn ko atal talaga mo in every situation, diti maging positive, oray feeling mo kumakit, negative iti something nga mapaspasamak, nga kanayon gayam nga ti kita umkot no DJ positive iti ikitam kadagiti matam ken iti heart mo, makitam talaga DJ the thing nga no apay nga napasamak dagiti banbanag a kakastoy. So through that, ma-develop more DJ panag-trust ko kan ni God. Kabulbulo namat DJ nga DJ faith mo ket haan niya diti basta-basta nga maawan no di ket dilan lalo pay nga pumigsa DJ faith mo. Isu nga diti kunana nga ana diti banbanang obraan. DJ may nga nakuha iti very familiar tayo maten diti Matthew 6:33 nga DJ pa nang prioritize kini God. Kadagiti isu amin nga aramidon decisions, relationships, talagang ipang pangruna nga sa pulen isuna. Isuna nga rod iti mas nga makaited kada tayo iti na Diyosan na sirib nga maawatan dagiti banbanag. And praise the Lord, oray pay kadagiti families nga rod ko na ni Sis Ani. Talaga nga very important nga ti families tayo kat talaga nga ni Jesus Christ lang tagbalin nga sentro. So dito ti maysa nga napigsa nga tikat ko asawan iso ti maysa nga napigsa nga way nga makita tayo no kasano nga agtrabaho ni Jesus ket makita tayo met di dayag na kadagiti pampamilya kan bibiyag tayo. Ilang Okay, thank you, Sis Marjorie, and of course, Sis Annie and Brad Aldwin. So, di pinanggilawlawag yun kadat ay number 3 tayo, how we're going to experience the glory of God in our life. So, napintas launay, nga di kinunayo, kinanatagit kaabsat tayo, is, of course, tumuna na we should be intimate in our relationship. And kung nadapay, nga di talagang relationship tayo as we continue to obey ay talagang overcome ni sin because it is really kung sin ito unig tayo, we will never see the glory of God. Okay, so talagang agpadalos tayo kini Apo Heso Kristo, and therefore of course as may nga ti resulta na ni is our obedience. Okay, and of course yay love tayo because dati ti kayat ni Apo Diyos and dati ti maka-please king kuana. Okay, and di ko na ni Sis Marjorie nga tatayan nga we should always be positive nga tati makita tayo kada di lesson. Okay, hanga di pangka-discouragement, but ano ba yung talaga pinapa-learn or pinapakita ng Panginoon para tayo ay talaga ma-learn tayo ng faith. At dapat ko na nanangarot nga if we're going to doubt, it's impossible actually, okay, to please God. And it's actually impossible that we could see the glory of God because no doubt ka na tayo. So we should always fully trust the Lord na in everything, in every circumstances, we believe that God is faithful in our life, that He will do. Okay? Nga daiso namang tulong ka na tayo. Okay? And trust and obey lang nga talaga. Okay, so najay ti nagnunumuan na ti talong nga topic tayo tatanga malem kat orabi katata inaman awagan nga ni Brad Aldwin nga supay ti mang challenge kada tayo no anamot pa that ay maging application tayo tata based kada kitay napagsaritaan tayo. Brad Aldwin? Sige. Ti summary na ti sasaritaan tayo. Kakabsat kan gagayem kat di muna nga punto. Iso deti ti panagayat ken panagtulnog ket mangrugi iti relasyon tayo kon ni Apo Jesus. Laglagi pun tayo kakabsat ken gagayem gapo iti grasya ni Apo Dios na babayan iti pamati ket nagunod tayo DJ panakaisalakan ket kas may nga namati tultuloy tayo nga rod iti adalen wenno diti agbalin agbisin iti sasaon ni Apo Dios tapnon umununod pa iti panakaawat tayo iti sasauna
ket mas lalo pa nga umununag iti pamati tayo ken ti relasyon tayo ken kuana. Ken kang runaan na kuna na iti Biblia nga iti may nga namati ket agbiag iti espiritu ket saan tayo nga agbibiag iti lubong no di ket espiritu tapnon maidayaw tayo nga nananay ni Apo Dios ket talagang agbiag tayo iti baro nga biag isu daytoy iti application tayo agbiag tayo iti baro nga biag nga daanan ken Kristo tati ko na iti Galatians 2:20 nga nataya kon ken ni Kristo nataya kon iti bagi ket si bibiyagak ken ni Kristo ket ti may kadwa nga punto challenge ket DJ importansya iti panangsalimekmet iti sao ti Dios nga iso iti maysa nga importansya na ket DJ iso iti protection tayo iti panagbiag tayo ken iso iti mangiturong iti biag tayo para iti pagayatan iti Dios ket tilaeng rumbang aramiden tayo no dagiti sasaon ni Apo Dios mabasa tayo iti inaldaw-aldaw iti binigat ket mamati tayo ken agtalek tayo kadagijay tapno iti kasta ket tungpal tayo no masurot tayo obey tayo dagijay nga bilbilin na dijay panagtalag ken kang runaan na DJ dagijay sasauna iso iti mangpatalget kada tayo iti panaka ikamang ken kuana tapnon saan tayo nga mayadayo iti panagayat na kada tayo agtalina tayo ken kuana ket agtalek tayo nga rod kadagiti sasauna. Ken di may katlo may eksperyensya tayo ti dayag ti Dios let's make every effort at talaga nga DJ magunod tayo DJ ultimate nga J Glory itultuloy tayo laeng nga sukimaten dagiti sasaon ni Apo Dios saan lang nga sukimaten no di ket ikan tayo iti panangiaplikar iti biag tayo iti sasauna tapno iti kasta ket makapag DJ relasyon tayo ken kuana ket umununeg pay iti pamati tayo ket tumibtib ker pay ket ti biag tayo mausar para iti pakaidayawan ti Dios. Kailangan sir. Thank you, Brother Aldwin. Ijay, pinang-summarize mo, kaya ijay pinang-ted mo ti application at itunggal maysa. So, I hope amin agdingding igtatak at agbati dagiti challenge kada tayo and neti mati mang guide kada tayo as we continue to obey the Lord. Okay, so itang agundaway, nakayaban ni Sis Marjorie, ngay sumet ti mangiburay, and ti sasaw ni Apo Diyos kada tayon, ken inatay to pa met imbitaran. Okay? Nagiti dumapay nga aktibidades ti churches tayo. Sis Marjorie. Okay. So good evening manan kakabsat. Nagpintas iti nangagantayong discussion itata. Ket amirisan tayo man, muna i-evaluate tayo man, dagiti bagbagi tayo, kakabsat kan gagayam, no ay ayatan tayo kadmatlaang ni Apo Jesus. Mabalin nga ako na tayo, ay ayatek ni Apo Jesus, ngam kasano day nga panagayat. Ay ayatem kad isuna, gaputa, ada kahit maamasong batan niya kararag mo, wano maibagam kadi, nga ay ayatem ni Apo Jesus uray saan ka agtultulnog iti bilin na. So dahito yung teksto tayo, iti John 14:15-21 nga kunana intuloy ni Jesus tinagsao no ayatendak tungpalan niyo dagiti bilbilin ko. Ti umawat ken tungpal kadagiti bilbilin ko isu ti agayat kaniya.
ti agayat kanyak ayaten to ni amak. Ayatek tumet ken agparangak to ken kuana. So nalawag dito'y kakabsat ken gagayem nga kuna ni Apo Jesus ket agayat ken kuana ket digiti agtungtungkal iti bilbilin na. Maysa ngamin kadagiti rason nga saan tayo nga makapagtulnog ken kuana ket no agbibiyag tayo pa lang iti basol. Ket no kasto iti sitwasyon mo ita, masapol nga agriing kan kabsat ken gagayem. Ta saan nga kasto iti pagayatan ti Dios iti biyag mo. So kasapulan iti panagbabawi ken malukatan dagiti mata tapnon malawagan iti panpanunot. So baliwam dayta nga mindset ta dayta ket saan nga makaayo iti Dios. Haan nga makita DJ wenno ma-experience DJ presensya na no agtatalinaed lang iti kastoy nga sitwasyon. Tatipod no nga nangawat ken Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan ti biag na ket natural kang kuana iti panangtalikod iti basol. Ti daan niya kababalin, masapol nga pabaro, babaen ken ni Hesus Kristo. Ket ditoy ang makita tayo, ken marik na tayo, no kasano nga agtrabaho ni Apo iti biag tayo. So, kakabsat ken gagayem, awit kay nga rod itang gundaway nga isukom iti biag mo ken kuana. Masapol nga agbabawi kadagiti basbasol ket agdesisyon nga apatem ni Apo Jesus iti biag mo akas Dios ken mangisalakan mo. Ket no masagid ka iti daytoy nga sao ti Apo ket awisen kayo man nga rod nga idalan kayo iti maysa nga kararag, daytoy a kararag iti panagbabawi kadagiti basbasol ken kastapay nga iti panangawat tayo kung kuana iti biag tayo akas Dios ken mangisalakan tayo. So agkararag tayo nga rod kakabsat awisen kayo nga agdomog amami nga managayat agyamanak Apo iti daytoy nga mensahem. Agbabawi ak Apo Dios kadagiti isu amin nga basbasol nga naaramida. Mamati ak nga natay ka ijay krus tapnon may salakan na. Ket Apo ita nga gundaway awisen ka nga iti biyag ko. Awaten ka akas Dios ken mangisalakan ko. Manipod ita tulungan na nga makapagbiyaga nga agtalinaed iti ayat mo. Ket tulungan na nga agtungpal kadagiti amin nga bilbilin mo. Agyaman ak Apo Dios iti baro nga biag nga impaay mo. Dayti ti kararag ko tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. So madaydayaw ti Apo kakabsat hanlang ko mga agpatingga ditoy no diket di masapol nga agtultuloy iti panangam mo tayo kini Apo Dios masapol nga aggrow pay diti nga relasyon nga adda antayo kang kuana babaan iti panagtultuloy kadagiti Bible studies uno panagaten kadagiti activities nga makatulong iti panaggrow tayo pay kini Apo Jesus. Dayaw ti Apo. Okay, thank you, sis. Okay, so ayaw ako mampay nga ron mo ni Sis Annie nga isumat ti mang kasapay na kita announcement at nga lawas ken isumat pa ti mang closing to nating aktibidades tayo. Okay, so Sis Annie. Okay, nagalis so iti oras aya gagayam ken kakabsat malpas man ti may isang orasan nga dagiti announcement dagiti activities nga mabalin tayo nga pag-joinan kada Miyerkules isu dete lifeline tayo mangrugi iti 6:15 hanggang 7:15 so mabalin tayo nga awisen pay dagiti gagayem kapamilya tayo nga makipagdengeg ken makipagadal kadaytoy dati topic la review tayo iti Thursday hanggang Martes so halos inaldaw daw iti gagayem ken kakabsat tapno iti kastaket mas mapaunog pa iti dati topiko iti Wednesday ken mauawis iti tunggal maysa adda iti kada bulan nga pinagtataripnong tayo para iti day in prayer and fasting. So natingkas day iti gagayem ken kakabsat nga na-experience tayo kumaam-amin tapno kas dati lesson tayo itatak ket mas mapaunog pa iti relasyon tayo ken ni Apo ket
alisto tayo nga agtulnog ken kuana. So dati upcoming Freedom in Christ when no EGR tayo dati ket mapasama ito no May 28, 2022 but we will wait for further announcement aya kasi maitaon dati gayam dati CELDEV. Kin every Sunday gagayam ken kakabsat maawis itong galmaysa dati online when no dati face to face nga pinag-join tayo iti Sunday worship service kada 8:30 hanggang alas 10 iti sa Domingo. Ken kastamat dagiti agad attendar iti Pisol class kada Sunday 1:30 to 2:30 p.m. Ken dati CELDEV May 27 to 31 2022. So maawis kayam aming gagayam nga makipagpartisipar kada gitoy. So with that, I think mabalin tayon ingari ka pan nga rod daytoy iti babaan iti closing prayer. Agdumog tayo nga rod and let's pray. Gyaman kami manen o Apo kadayti nga gundaway. Indeed Lord, you are making all possible ways tapno da kami nga anak mo Lord ket talaga nga dumuras kami iti relasyon mi kada kayo ken iti in kami pinagtulnog ket sapay ko nga dayti nga lesson ket na riingan ken natignay iti puso ti tunggal may sa kada kami o Apo nga talaga nga we should make every effort nga talaga nga maawatan mi dagiti sasauyo maibiyag mi and that we should desire to really obey you O God in every situation. Ket dawatek O God nga itutuloy mo nga bendisyonan ti tunggal maysa Apo para tulungan na kami nga mas lalo pa nga umusbong iti relasyon mi kada kayo and that we will be a light to other people. Salamat Lord for all of these things and we continue to entrust to you all of these things in Jesus name. Amen and amen. Good evening Okay, kakabsat. so amen. Okay, so di nga rati nagmuduan na ti activities tayo, kakabsat. God bless to everyone. Okay, so I hope nga adda dagiti na adal tayo, tanga mali or tatanga rabi ko nakuma. Okay, so awisa dagiti kakabsat tayo, dagiti panelists tayo. Okay, so you can also invite or nagana tayo tayo. Dagiti ay amamuyo. Ayan ninyo pa. Agbabay kayo, kakabsat. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Thank you for watching. See you again.